adalah dilaksanakan setiap malam. Nasaba de nirisseng makkeda iya meloi tengnga matu lalenna siessoewe de nirisseng. Dia yang mengetahui apa yang akan kita lakukan dan aga apa yang akan kita alami. Iyako isarahkan idi papeppitteranga kega madeceng lokko ria. Nappa disarahkan. Nanti dia koneksikan dengan kalbu kita. Iyako pakkira-kira tau lino, bettuangenna akkaleng ipake. Iyako engka camat, iyana melo no lokko kampongnge wargana, laowi jolo ko Pak Bupati mangolo, nappa lao bettuangenna dena jokka lokko tu sidde kampong ko dena pole ko punggawana mangolo. Jadi iya matu isininna ro najamai sesuai petunjukna punggawana. Jadi iyako engka masalah nahadapi, ada yang tanggung jawab. Nasaba purena pangolo ko Pak Bupati, makko matiro sitongenna atuo-tuongeng linoe. Meloki jalani dalam satu hari, niga lebbi missengngi, niga melo yoloi, aga yoloi. Masalah apa yang dihadapi, apa solusinya? Puang Allah Ta'ala. Makanya, pasabbiwi Puang Allah Ta'ala, riolo de'na pamolei allalengeng atuo-tuongemmu. Iyanaro nakkeda, istiharakan kehidupanmu sebelum engkau menjalani. Ilmu itu justru derajat. Tapi berkah itu adalah wirid yang diamalkan terus-menerus. Makanya kematian seorang santri ketika dia meninggalkan wirid. Iya nengka santri, okko Sengkangnge nasalai wiridna, tau mate na iya tu. Makanya wirid harus dimiliki oleh seorang santri. Napa'na santri na dega wiridna, sabaraki. Karena wirid itu adalah energi. Ya kene balon stronna. Nah, iya mitu bedakan. Yasengnge wirid amalan iya engkae ipannennungeng. Makanya saya tuh kalau ceramah sering menyampaikan amalan supaya tapigau ya, ko de tulle jama maneng. Namo ciddimi. Makkeda kega, sappani kaminang magampang. Makkeda de apa ji gaga, yako baca de gaga wisseng magampang. Yako de gaga baca tisseng ajjenne bawani, yana rusak si jenne, tak jenne siki wirid matosanna itu. Iya, iya bannaro tajama. Ajjenne bawani mataru, nangka motu la Bilal, he, iya Bilal. Makkeda Nabitta masija ko tama suruga wangkalinga oni sandala mukki lalenna suruga. Gara-gara jennemi. Namo iya mero tapannennunga makkeda de gaga wisseng baca jenne tajaga, ina rusak silosiki majjenne. Iya bannaro de gaga bacana. Iya, iya, ko de gaga baca tapa. Tapi akkaresona pero, jaji akkaresoi memang topa tu suruga, Pak, yakkaresoi, Pak. Rahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi, saya panggil ayahanda, Bapak Insinyur Sudirman Meru, baru saja tadi menyampaikan sambutan. Kita doakan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan hidup untuk beliau dari pikiran dan kerja-kerja keras beliau, sehingga apa yang kita lihat pada malam hari ini, masjid ini berdiri kokoh, dan insya Allah usaha kita semua dan kita tawakal bahwa masjid ini kita akan lihat jadi sampai 100%. Yang kami muliakan dan kami takzimi para orang tua kita yang sempat hadir, para pejabat, para imam, dan tokoh agama, para tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, beserta seluruh tamu undangan yang mohon maaf Bapak Ibu sekalian, de'na uteppui asenna tacidi-cidi. Saya pribadi ketika masuk di masjid ini teringat sekali 14 tahun yang lalu. Saya masuk pertama kali di Sengkang langsung di Masjid Nurul Asadiyah Calaccu. Waktu itu masih Pung Haji Caba almarhum yang memanggil dan Pung Haji Elang. Jadi alhamdulillah 14 tahun yang lalu ini saya hadir kembali dengan peringatan Isra Mi'raj. Jadi engka te manakka panitiata rahasia peristiwa Isra dan Mi'raj. Alhamdulillah, sebenarnya mungkin harapannya adalah menjelaskan rahasia-rahasia di balik peristiwa Isra Mi'raj. Sitongenna ko to mabbicara hakikat, makkada aga sitongenna hakikatna peristiwa Isra dan Mi'raj itu disebut di dalam Al-Quran. "Linuriyahu min ayatina," untuk mappitangngi tanra-tanra araja kuasanna Puang Allah Ta'ala lao ri ale malebbina Nabitta. Jadi, iyaro Nabitta yolli okko Puang Allah Ta'ala mangolo, sitongenna melo ipitang tanra araja kuasanna Puang Allah Ta'ala. Itu hakikat intinya. Tapi, iyaro tau panritae, narekko nabahasi peristiwa Isra dan Mi'raj, besar pengkajian itu lari lokkui sempajangnge. Jadi, lari lokkui sempajangnge. Na iya ko to mabbicara sempajang, tannia peristiwa Isra Mi'raj e napammulaiwi na engka yaseng parenta sempajang. Apa iyaro Nabitta wettunna ijempu okko malaika'e untuk ipallaleng penni, massempajang memenni. Nasaba ipaleppangngi okko Madinah, massempajang dua rakang atas perintah malaikat Jibril, ipaleppattui okko Bukit Tursina, onronna Nabi Musa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Ipaleppattui okko Baitallahmi, onronna Nabi Isa jaji. Ibawatui lokko Masjidil Aqsa, Nabitta mancaji imang dari semua nabi dan rasul yang telah wafat. Jadi, iyaro sempajangnge tennia pakkasiwiang baru. Jadi, tennia peristiwa Isra Mi'raj mananengka parenta sempajang. Jadi, engka memenna sempajang najama sininna nabie, nautusu'e Puang Allah Ta'ala, mappammulai Nabi Adam lettu Nabitta, engka maneng assompanna lao ri Puang. Cuma demi gaga tau panrita gangka iya essoewe uruntu penjelasanna. Mungkin ada di antara kita yang menemukan, mungkin guru-guru mulia kita di Sengkang ini karena kuat mengkaji kitab, wedding sa engka naruntu pekko modele'na sempajanna nabi-nabi maddioloe. Nasaba iya ko okki korangnge secara umum inarampe. Nabi Zakaria massempajang, Maryam massempajang, Nabi Isa massempajang. Tapi degaga penjelasan secara rinci makkada maga modele'na sempajanna. Sehingga maega pattaro tau panrita, iyare'ga bicara tau panrita rampei makkada engka sempajang, Cengami mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala, termasuk ni sempajang. Nasaba makkeda iyaro sujud roko'e, engka biasa ulolongeng ku lalenna siddi kitta dalam kitab Risalah, makkeda Nabitta mana nengka sempajanna sujud roko, iya tomiro nillau pakkasiwianna malaeka'e sitongenna. Jadi engka sejarahna makkeda iyatu malaeka'e ko langi pertamae massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, tettongi massompa. De nengka napaja massompa lao ri Puang Allah Ta'ala, gangka kama lino. Tapi salama ipancaji sitatto-tattonna makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Di langit kedua itu roko. Makanya dalam sholat itu ada tujuh gerakan. Na iyatonaro pitu susu langi nola Nabitta, iyatonaro nillau sininna modele'na pakkasiwianna malaeka'e, nillauwi Nabitta sarekkuammengngi naengka ipammessengeng untuk alena. Sehingga gerakan sholat itu menjadi tujuh, dan juga tubuh yang tersentuh ketika kita sholat itu juga tujuh. Dua pala lima, dua uttu, dua aje, ciddi rupa. Dan itu ada rahasianya, Bapak Ibu sekalian. Pak, to mabbicara rahasia, sitongenna orang tua kita mengatakan, iyatu ko rahasia, dena tu gaga pau. Alhamdulillah. Jadi memang kita buka sebenarnya hikmahnya. Angka tujuh itu angka istimewa. Kenapa anak yang lahir 7 hari kelahiran nappa iakikah? Iya ko dena to sempa itambai 7 ngesso, itu lagi menjadi angka tujuh. Iya ko de mopa to sempa itambai si 7 hari. Kemudian yang kedua, 7 taung umuru'na anana'e nisuro massempajang. Itu bukan 5 tahun. Kenapa angka tujuh lagi dipakai? Tawaf itu tujuh putaran. Sa'i juga tujuh putaran. Langit itu tujuh susun. Tanah itu tujuh lapis. Salat itu ada 17 rakaat. Suratul Fatihah itu ada tujuh ayat yang berulang. Sehingga engka dua tellu tau panrita yang mengkonsen di dalam ilmu hikmah itu menarik ibarat atau menarik hikmah di balik angka tujuh. Iyanaro kapang naggurui tomatoatta riolo, namega pakei angka tujuh e. Nalai sennu-sennuangeng. Istilahnya idi tafaul, ko ipabbasarai. Iya ko idi makkeda sennu-sennuangeng, bettuangenna sesuatu yang disandarkan untuk menjadi doa. Iyana riaseng sennu-sennuangeng. Jadi sesuatu yang disandarkan dengan pengharapan menjadi doa. Jadi engka gaga ipigau, mancaji paddoangengngi akkattana. Iyana riaseng sennu-sennuangeng. Jadi itu tidak salah. Nabitta napoji sennu-sennuangengnge. Apa namo bangkunna Nabitta engka to asenna. Untana Nabitta naleng aseng. Jadi iyaro Nabitta dia punya unta naleng aseng. Idi ko engka sapitta, bembe'ta degaga asenna. Jadi pisoe lagi ko boleh degaga asenna, mere'mi kapang. Iya. Jadi kenapa? Itu supaya kesannya bahwa semua benda ini adalah hidup. Dan itu berzikir. Dan Nabilah yang paling tahu bahwa semua benda itu bisa berzikir. Degaga benda ki lalenna lebo'na iya tanae de nasikkiri. Degaga. Makkedaki batue benda mati, tania. Dan itu sudah diteliti bahwa batu itu sebenarnya bukan benda mati. Iya. Jadi ko secara ilmiah, mammulai tabbukka bertahap. Tapi saya tidak mau bahas ke situ. Engka aga-aga melo ipetik, maraja, karena kita lari sedikit ke sholat. Makkeda, sininna pakkasiwiangnge, ini yang pokok. Sininna pakkasiwiangnge, iya engkae napparenta Puang Allah Ta'ala lao ri atanna, mappammulai nabi pammulangnge lettu nabi paccappurengnge, memang sempajangnge adalah alat yang paling pas untuk sipabbicara langsungi atae sibawa puanna dan tidak menunggu waktu, de' to napake perantara. Jaji tellu kelebihanna. Nomoro siddi de napake wettu, nomoro dua de napake perantara, nasaba iya sempajangnge memang, aja iyopu tu lima wettu itu makkada itetapkan memang. Tapi iya sempajangnge tidak terikat saja oleh waktu, tapi juga dia bisa tidak terikat oleh keadaan. Tite gare. Ko melo ijokka tauwe. Makkedaki di musafir, mau melakukan perjalanan, disuruhki massempajang. Itu sholat tidak terikat oleh waktu, tapi keadaan. Nasaba to melo mallaleng sehingga ijamai. Engka to sempajang yaseng istikharah. Kega wettu nijama. Narekko, tapi saya harus anukan dulu ini. Iya ko sempajang sunna istikharah, nappasangengngi gurukku, saya ndak tahu kalau di antara kita ada yang tidak pakai, tidak masalah. Tapi mursyid kami itu di tarekat mengajarkan begini. Iya tu sempajang sunna istikharah sitongenna ijama setiap malam. Jadi cicapi pakkoling. Iyaro sempajang sunna istikharah sitongenna sikanja-kanjana wenni-wenni ijama. Aja naiya ko engka pa masalata, nappaki massempajang sunna istikharah. Jadi biasana sempajang sunna jenne, sempajang sunna toba, nappa massempajang tahajud, nappa massempajang sunna istikharah. Nappa massempajang sunna witri. Makkeda istikharah aga asenna ijama, na degaga masalah yoloi. Makkeda tau panrita, iya onroie magguru makkeda, iya ampai ijama sempajang sunna istikharah setiap malam, nasaba melo isarahkan lokko Puang Allah Ta'ala atuo-tuongeng linota, aga melo tajama salama mappammulai mubba'na matanna essoe matu gangka labunna matanna essoe, sarahkangngi lokko Puang Allah Ta'ala, alena peppitterakko jellokakko jama-jamang, napasibattu totu lokko atimmu matu makkeda iyana jolo mujama. Iyanatu nengka istilahna tomatoatta riolo ko engka melo najama, makkeda de'piga pappakedoku, nasaba memang setiap malam massempajang sunna istikharah, iyako engka okko atinna makkeda pigau'i, napigau'i, karena dia memang sudah minta petunjuk setiap malam. Iya masahoroe najama tauwe, iya masahoroe. Iyapa nassempajang sunna istikharah narekko engka masalahna. Sehingga pada saat dia sholat, masalahna mi tuli ningerang. De' tona ko maneng, tapi ada yang seperti itu. Sehingga iyaro tau panritata makkeda sikanja-kanjana, dan itu yang saya yakini, Pak Bu. Ini kan kalau kita ceramah banyak pendapat. Itu yang saya yakini, makkeda iyaro sikanja-kanjana sempajang sunna istikharah itu minta petunjuk kepada Allah, itu adalah dilaksanakan setiap malam. Nasaba de' nirisseng makkeda iya meloi tengnga matu lalenna siessoewe, de' nirisseng. Dia yang mengetahui apa yang akan kita lakukan dan aga apa yang akan kita alami. Iyako isarahkan idi pappeppitteranga kega madeceng lokko ria. Nappa disarahkan. Nanti dia koneksikan dengan kalbu kita. Iyako pakkira-kira tau lino, bettuangenna akkalengngi pake. Iyako engka camat, iyana melo no lokko kampongnge wargana, laowi jolo ko Pak Bupati mangolo, nappa lao bettuangenna dena jokka lokko tu sidde kampong ko dena pole ko punggawana mangolo. Jadi iya matu isininna ro najamai sesuai petunjukna punggawana. Jadi iya ko engka masalah nahadapi, ada yang tanggung jawab. Nasaba purena pangolo ko Pak Bupati, makko matiro sitongenna atuo-tuongeng linoe. Meloki jalani dalam satu hari, niga lebbi missengngi, niga melo yoloi, aga yoloi. Masalah apa yang dihadapi, apa solusinya? Puang Allah Ta'ala. Makanya, pasabbiwi Puang Allah Ta'ala, yolo de'na pamolei allalengeng atuo-tuongemmu. Iyanaro nakkeda, istikharakan kehidupanmu sebelum engkau menjalani. Iyanaro nakkeda ko bicara ogina makkeda, aja mupakedoi alemu narekko depi gaga petunjukna Puang Allah Ta'ala. Iyako pattareka tu makkedani engkapi pappakedoe nappa ijama. Tapi mega tau dena istihara napake ro makkeda engkapi pappakedoe, tau kuttu iyatu. Apa dega petunjukna tuli mattajeng. Nah, ini yang saya harus luruskan sedikit supaya kita tidak keliru memahami tentang makna kalimat engkapi pappakedoe. Nasaba itu bahasa-bahasa orang dulu. Tomatoatta tapi napahang, nappani engka dasarna, cuma idi diterima secara langsung, kadang ada yang menyalahkan. Iya. Nasaba iyako ati na ipake, nasibettu mato sibawa Puang Allah Ta'ala, de tu gaga. Itu yakin betul itu. Iya. Nasaba okko mitu tauwe mappesanre, tau makanja akkatenniangenna. Yang kedua, ini yang kedua. Iyaro sempajangnge pakkakkasa, yarega makkedaki alat, de napake perantara. Iyanatu ampai satu-satunya ibadah yang tidak bisa dicampur itu cuma salat. De metto nulle taccampuru e. Itu kare ko to mappuasa na to manontong sinetron, de na batal puasata. Namo siesso manontong sinetron, de na batal, tapi assempajang ni gare tanontong sinetron. Aja na sinetron, namo iklan mi batal toi. Kan begitu. Menreki haji, menreki Makkah untuk melaksanakan ibadah haji atau umrah. Weddingi ma-HP. Weddingi manontong. Bisa bicara. Dan itu tidak membatalkan. Tapi yako sempajang itu tidak mungkin. Jadi, pole ri sininna pakkasiwiangnge, sempajang mettomi leang-leang. Kemudian, iyana pammula okko mopi katabbere'e, nakko na katabbere'e, sabara'no, de na gaga weddingi. Lianna, semua itu adalah komunikasi kepada Allah. Dan salat itu tidak menunggu waktu. De nattaja wettu, de napada ko paddoangeng. Mattaja wettu. Nasaba iyaro malaeka'e tugasmi. Jadi, iyatu malaeka'e konnoi lokko lino tugas. Jadi, engka memang to tu, engka yaseng malaeka Sabaniyah, engka makai karupanna malaeka. Iyaro malaeka'e engka memang to jagaiwi lino, demi nairita. Tapi yang menjaga dunia ini, akkaduai tasselle. Noi ko assara'i, sibawa ko melo ittama subuh. Tapi iyaro malaeka'e jamae, jagai ko essoi, melo subuh nano. Sehingga iya makko massempajang subuh tauwe, inilah malaikat yang menjadi saksi. Tapi dua kelompok, malaikat penjaga malam, apa depa nenre. Mubba pi tanae tu nenre malaikat penjaga wennie. De metto nasalaiwi lino ko de napita tanae. Iyana de napita tanae ko itai, na de natadde pattangnge, de nasalaiwi. Tapi penjaga siang sudah siap-siap, sehingga engka toni okko tunno. Makanya sholat subuh dikatakan sholat yang disaksikan para malaikat. Padahal de gaga sempajang de nasaksikangi malaikae. Cuma sempajang subuh dua kelompok malaikat siruntu, sehingga di waktu subuh itu sholat itu istimewa. Iyaro nala dasarna istimewa. Namotu passidekkae ko subuh de to napada ko loroi. Makanya iya ko iya aja tapole massempajang subuh nappaki massidekka, iya makanja narekko meloni massempajang subuh. Apa iya namasiang nakamenre'ni ero malaikae tu, sadaka ele mani tu, tennia na sadaka subuh. Bedakangngi sadaka pagi dengan sadaka subuh. Jadi iya namelo natama subuh e, namelo nabbattau e, okkoniro massidekka aja takkeda rewa pa pole massempajang subuh. Apa iyaro malaikae, iyamiro natajeng masiangnge, naenre nangnge malaika pajaga wenni, pada mako Pertamina to. Iya ko Pertamina, iyaro petugas ele, petugas wenni siba petugas ele siruntu ko ele. De nadde iyatu petugas wenni ko de nonro itu, de naubba petugas ele. Makko matiro malaikae, de namelo menre ko langi iyatu petugas wenni ko depi, de nano petugas subuh e, essoe, siruntu yokko tu, sehingga dua kelompok malaikat, de na dua malaikat, dua kelompok, siaga egana, wallahu alam. Isininna lino najagai he, siaga naeganna iyaro. Naiyanaro malaeka millau doangengngi tau massempajang subuh sibawa tau massidekka subuh. Okkoni hikmana, hikmah iya. Nakkada tau matoatta riolo, aja lalo musalai masigi'e narekko depa napita tanae. Aja muassappa dalle narekko depa napita tanae, napusaiko tu jama-jamang. Mabela tu itu barakka. Iyanatu ampai Nabitta natteangngi lao pasae maele. Tapi de nakoro to Sengkang de. Depa nasubu nalao. Iya ko tau mabbicara hikmah, bicara hikmah. Makanya saya sering sampaikan begini. Iyaro paddissengengnge, Pak. Saya dulu itu kan banyak menyalahkan juga. Is maneng kemana sia semakkoro, magi nengka makkoro, kino sakra, kino rimala dallele. Kan begitu. Degaga ko korangnge, degaga ko haddesae. Ternyata nanti dikaitkan, oh iya na namassu. Jadi iyaro tomatoatta riolo penjabaranna langsung napalettukangngi. Tania dallelena. Jadi iyaro paccaramae riolo tau panrita tamaneng tappa langsung aplikasinna. Padai lona makkeda sambala gore tappa napalinna kabami sambala gore makkeda anre iya. Iyo pute makkokko aga paggamina, kenri melli ramica, kenri, oh, nakkutana maneng, maga ramicana, siaga pejjena, siaga anunna, depa nanrei. Nara dero matu nanre, nataro parotes. Ya kan? Jadi tugasna tau panrita itu meramu dalil. Iya idi masyarakat, iya ko narampeni gurutta, iyanatu ipigau. Nasaba assele maniala, nasaba tania metto tugasta malellu dallele. Iya idi tugasta mengamalkan yang disampaikan para ulama. Iya tabbali wita makkokkoe. Jamaah to si toli malellu dallele. Kega hadesana? Makkiro. Tapi dero matu najamai. Nggih. Jadi tabbali. Makanya deh gurutta Saada, gurutta Kemali, Belawa itu langsung-langsung itu kongka. Ini napagurungang. Jamai ya, makko gunana. Karena dia sudah membaca itu dan dia sudah mengambil dari ulama-ulama sebelumnya, guru-gurunya. Tau panrita, na iya Sengkang, Pak, insya Allah barakka'na Sengkang gangka 30 tahun, bahkan mungkin lebih ke depan. De nacappuri tau panrita. Aja na tamabela ladde cenga idi tau Sengkang. Apalagi gurutta sekarang yang memimpin As'adiyah, Profesor Doktor Nasaruddin Umar, itu bukan orang sembarang, Pak. Itu luar biasa beliau. Rugi ladde iya anak As'adiyah Sengkang ini kalau tidak mengambil berkah dari beliau. Kalau ada waktunya ke Sengkang, karena beliau orang sibuk. Saya saja, Pak, Bu, terus terang, itu sangat takzim ke beliau. Makanya makkeda sambung sanad dengan beliau. Itu bukan orang sembarang beliau. Kita memuliakan para guru-guru kita. Ambil kesempatan. Aggangkulleangengngi, nawedding. Malaki, yasengnge barakka tania, Pak, disseng aja itu. Iya ko derajat ilmu. Tapi berubah wita barakka e makkokkoe. Maderri ko loka bandara e, naso sas mala barakka alama potoi. Tania barakka ko mappotoi. Aga je tu masa barakka mappotoi. Nasa barakka, barakka, barakka tapi ko mappotoi. Ih, mana ke makalada menadodo barakka na. Berkah itu adalah amalia, amalan. Illauki okko gurutta, aga wedding wamalkan, Pung. Tapagguruka aga wedding wamalkan. Naweddinga malomo kehidupanku, naweddinga makko. Ko engka napagguruki, amalkan terus itu. Itu adalah berkah. Iya ko makkeda meki lolonga barakka napaddissengeng mi Taala, tania. Ilmu itu justru derajat. Tapi berkah itu adalah wirid yang diamalkan terus-menerus. Makanya kematian seorang santri ketika dia meninggalkan wirid. Iya nengka santri okko Sengkangnge nasalai wiridna, tau mate na iya tu. Makanya wirid harus dimiliki oleh seorang santri. Napa'na santri na de'ga wiridna, sabaraki. Karena wirid itu adalah energi. Ya kene balon stronna. Nah, iya mitu bedakan. Yasengnge wirid amalan iya engkae ipannennungeng. Makanya saya tuh kalau ceramah sering menyampaikan amalan supaya tapigau ya, ko de' tulle jama maneng. Namo ciddimi. Makkeda kega, sappani kaminang magampang. Makkeda de' apa ji gaga, yako baca de' gaga wisseng magampang. Yako de' gaga baca tisseng ajjenne bawani, yana rusak si jenne, tak jenne siki wirid matosanna itu. Iya, iya bannaro tajama. Ajjenne bawani mataru, nangka motu la Bilal, he, iya Bilal. Makkeda Nabitta masija ko tama suruga wangkalingoni sandala'mu ki lalenna suruga. Gara-gara jennemi. Namo iya mero tapannennungeng makkeda de' gaga wisseng baca jenne tajaga, ina rusak silosiki majjenne. Iya bannaro de' gaga bacana. Iya, iya, ko de' gaga baca tapa. Tapi akkaresongeng pero, jaji akkaresoi memang topa tu suruga, Pak, yakkaresoi, Pak. Walaupun de' gaga tau tama suruga nasaba amala'na de' gaga, ko makkeda amala de' gaga, Nabitta lagi pura paui. Nasaba de' metto baja genna amala e, makana kunci masuk surga itu cuma dua. Nomor siddi pammase, nomor dua syafaat. Iya mitu dua. Makanya magi to massempajang, isappai pammasena Puang Allah Ta'ala. Magi na to massalawa, isappai syafaatna Nabitta. Kaya miro. Aja takkada amala, oh, de' bajang. Iko lo genna amalata, 5 menne massempajang, setengah jangi magosip, na bangkerro katu 25 menne. De' bajang, iya to namaega paringngerang lesse de' na. Aja takkada jamaah ye di jamaah manyameng motu de' namega urusan. Iya ustaz e masessa to. Mapa ko melo ni maccarama ustaz e nasempajangi sako tu nakkeda, aga ni pau matu itu lima kuatu. Kadang itu terganggu. Makanya kita itu berusaha pikko carana naleppa. Semua orang ada masalahnya. Tapi biasa ukaji, napodangnga gurutta. Saya tidak berani itu, Pak, menyampaikan bahwa beginilah makna hadis Nabi, saya tidak berani. Setelah saya pernah ditegur itu. Engka biasa ceramaku dan guru kami menemukan, mursyid kami naruntuk, nampareng, makkeda, usahakan hindari mengatakan, "Menurut saya," hindari itu. Magai supaya de' mumasessa matu ko suri munri. Apa tannia kapasitasmu berfatwa. Nggih. Siaga hadde saya pala nappa weddingngi berfatwa, 600.000. Minimal. Hadis diketahui baru bisa berfatwa. Makanya Imam Bukhari sibawa Imam Muslim, siaga hadde na riwayatkan Imam Muslim, kurang lebih kan 7.000. Imam Bukhari kurang lebih 8.000. Jadi kalau 7.000 dengan 8.000 ditambah, Bukhari Muslim saja itu belum berhak berfatwa. Makanya Imam Bukhari de' tu gaga fatwana, de' tu gaga makkeda fikih Imam Syafi'i, Imam Bukhari, ndak ada. Makanya Imam Muslim dengan Imam Bukhari itu bermazhab Syafi'i. Padahal muhaddis ini. Alena riwayat ka hadis. Jadi yako yale analogi makkokkoe, makkeda iya tu Imam Bukhari siba Imam Muslim apoteker. Iya Imam Syafi'i dottoro. Jadi namo jago temmissengi pabbura, ko de' disserramui de' nacocok mancaji pabbura. Naissemmi makkeda, Panadol asenna iye, pabbura. Tania dottoro alena. Jadi yang membuat resep itu dokter. Tapi yang mengetahui obatnya itu adalah apoteker. Makanya Imam Bukhari siba Imam Muslim periwayat hadis, tapi dia tidak berfatwa. Nasaba orang berfatwa harus minimal dia tahu 600.000 hadis Nabi. Na 7.000 mi hadis ada riwayatkan. Dibaca. Itu ni gare. Na makapui ga tau makkokkoe, Pak Muhammad. Namu temma na Bukhari Muslim nabaca tappa mappasala. Engka lalo barani maccarama naseng de' gaga jaminanna iya tu gurutta sengka salama. Oke. De' gaga jaminanna itu to panrita itu salama, yang ada dijamin Rasulullah. Namu iko, de' toga jaminanna. Napa makkeda ini kena curi? Makkeda ulama Syekh Albani, namo Syekh Albani de' toga jaminanna tama suruga. Ko makko ko meki mani, bahkan ada mengatakan mengatakan, "Ndak usah bermazhab, tinggalkan Syafi'i, tinggalkan Maliki, kita kembali kepada Rasulullah." Tapi natteangngi bermazhab, tapi dia ikuti pendapatnya Syekh Albani. Ini gare. Natteangngi pake tau panrita, nappa alena pake tau panrita. Pikku yaseng. Pada ko natteangngi manre bembe, tapi manre sambala goreng. De tu kako ko Sengkang makkoro to? Iya, alhamdulillah. Salamamu itu to Sengkang, ko mi kampokku makai ka. Tapi samanna mega nittamo ko mai. Iya. Iya, na de nipallempurengngi, de tapahangngi. Saya itu diprotes, aja na pendapatmu, Nak. Nasaba depa nadapi kapasitasmu passu pendapat. Makanya ala bawanni ero pendapatna tau panritae, mapalaengngi haddese'e, missengngengngi kaidana, iyanaro muala. Iya matu ko itanai, ko kosori monri makkeda mana koro pendapatmu Yusuf, akkeda banno Imam Syafi'i makkeda. Lono tanai ero. Makko menari amatu. Iya ko engka pura waccara mana akkeda, mana koro pendapat'e? Imam Syafi'i makkeda, pendapatni Imam Syafi'i. Lono tani Imam Syafi'i. Iyanaro mewa sipappalolongeng, iya maccioma. Pada mi mati di jamaah makkeda, mana koro pitanai ko malaikat, mana koro pendapat Ustaz Yusuf makkeda. Lono tani Ustaz Yusuf, makanya itu Ustaz de coy monri tu matu tama. Makanya banyak ulama-ulama tarekat itu ndak mau keluar ceramah. De namelo, okko metto mi onroanna, de namelo massu. Namo muri'na naita jo, de nawedding tarima cai muri, na panrasa-rasa mi matu. De namelo, bahasa tattellu mi tattareppa mi, iya Ustaz, ya makkokko, iya napoji ko viral i. Pai makkeda viral itu, Pak, musibah. Musibah itu. Makanya kadangkala itu saya stres gara-gara, Pak, pertanggungjawabanna, Pak. Rasa kamai magampang, oh, marejjing. Manyameng ni tu idi, de gaga, pokokna lai paressa cedde. Makanya ko engka tau, Pak, na cedde mi urusanna, cedde to mi tu paressa. De namai, maka iya tu ampai Nabitta nillau, nalami deceng nangka paddoangenna Nabitta, poponcoki umuru'na ummakku aja na malampe. Nabitta metto millau. Iya, nattea memetto, makkeda metto Nabitta, Puang, aja tapappadanga kasi umma'na nabi-nabi maddiolo yang sampai 900 tahun umurnya, untuk ummakku likulli syai'in asabi wa asabi ummati baina sittina wa sab'ina, antara 60 70 tahun. Magai mitau i Nabitta ko madosaki, namega ladda dosa ipigau, nametta ipertanggungjawabkan. Iya ko engka tau, Pak, 900 na taung umuru'na napaboto, na minimal 200 na taung boto tu. Tapati paressa. Iya, iya naru mata nawai. Iya lagi enneng pulona ko paboto, maderriki mangingi mite, kada we demo pada mate iyaro. Paboto e. Eka makkiro, demo pada mate ro, padahal de nawedding makkoro, mestina ilodong e, Puang, talengi hidayah. Aja tilodong. Makkeda, makkeda demo pada mate. Nggih. Jadi kadangkala dalam kehidupan ini begitu, Pak. Nali deceng nilawi Nabitta, Pak. Pada mi ko engka camat, na tellumpuleng mi majjaba, de namette paressa. Bupati na tellumpuleng mi na pensiun na pajak, de namette paressa. Iya ko dua periode de, lai ladda-ladda. Ya, makkiro. Iya. Berat itu. Pada midi caleg e. Iya. Iya. Iya, prinsipku ya, Pak, idi caleg e. Tellu aga-aga mesti akkatenni massa. Iyatu balehoe, gambara pole yolo, kosongi monri, pada mati pala lima itu. Mallisa okkoe, mallisa i monri. Dari depan itu nampak mungkin keindahan karena jabatan, tapi dari belakang nanti amanah tetap akan dimintai pertanggungjawaban. Tingerang. Jangan sampai gambar yang di depan ini bagus, tapi nanti di belakang kita kosong di akhirat. Mestinya lele wali, Pak. Jadi niatkan semua yang kita lakukan itu untuk akhirat. Makanya aja gaga caleg masekke. Aja. Mabessaki. Saya selalu mengatakan, mestinya caleg itu selalu bagi-bagi sedekah. Iya. Sedekah ki. Nappai pomak aja mota sogo, padena wedding. Iya ko engka gaga talengngi te, tapodangngi kada tillau doangengnga, engka hajjakku. Meloka mancaji anggota dewan, tillau doangengnga, nasaba iya ko iyami ropa, iya berengnge nappa me suro todoki, de to menre. Ko iyami tu. Pak Madari engka yase'na. Iya. Iya. Apalagi ko makkada de cau i, de gaga. Apa iyatu insya Allah na tau Sengkangnge dua, insya Allah utoddoko sibawa insya Allah de utoddoko. Jamo tama teppa ko makkeda insya Allah dua mopa tu. Kadagi insya Allah utoddoko. Makanya minta supaya kita didoakan. Iya pekko de nailantiki okko lino ko piso ri monri. Berbuat saja. Dunia ini tidak bisu, Pak, dan dia tidak buta. Pasti dia mengukir sejarah. Iya ko deceng, de namungkin talemma, pasti mubba. Jama ko to. Makotiha. Iya ko deceng itana, pasti deceng asele. Makanya niatkan saja, iya na makanja mo niat, insya Allah. Iya tu bakuncinna bawa ku bawa ilalang. Makana ko meloki dijokka, ustaz, mako maneng. Namanya pakessingi jo rampenna nyawa. Ni pakanjaki pangolona ti makkeda manessa moga je ibadah jokkangi, iya ko manessa ni jokkani, insya Allah. Iya pe ko engka tau nilai makkeda makko memang kehidupan, de gaga tau, iya ko meki puas kang te de gaga lalenna, Pak. Lao lagi, unda lagi, lao ko bola manre, maderri mega maddareke nama passela de inasa paggamina. Iya, manessa ipanre iya. Iya. Mappabbottingi maka toai ga cincolanna. Naseng mapejje sate na cappumi di mattodo. Iya, de gaga, de gaga. Deceng ro manessa ko deceng. Makanya tinggalkan itu aja. Makanya kita harus lari ke langit. Jangan mengambil penilaian manusia, tapi tunggulah penilaian Allah. Itu aja kuncinya. Iya mitu tau de namasussa maketu. Jika kau niatkan awal karena Allah, maka juga kau harus selesaikan karena Dia. Jangan berhenti di manusia. Jadi itu ko massempajang, ini mega tau, "Ih, makko miro sempajang aja mo tanu, wedding jaji itu derajat." Iya tu yampai, Pak, makkeda ko engka ibadah ko deceng mo tajamai matteru. Iya ko mega cincolanna te pesan. Tania tu yolo bolana yolo tama suruga. Itu, iya mikirna yolo bolana yolo tama suruga masessai. Nalawai matu. Makanya saya sering menyampaikan itu. Kemudian, kada kau nak sempajang. Iya ko engka masalata. Iya ko engka masalata. Iya ko paddoangeng tapake, kami sipi nalaporo malaika itu. Apa engka malaika tugas maccata, iyaro nakasi siang malam no. Engka to malaika, iyami ro jamanna ko mappigau i deceng tai cata. Millau doangngi tauwe na cata. Tapi iya tugasna iye, kami sipi nalaporo. Esso Kamisi, setiap Kamis melapor. Makanya Nabitta mappuasa ko Kamisi. Nasaba okkuiro istor ibadahna. Distor dalam satu pekan. Iya ko sitaungnge nisfu Sya'ban. Iya ko minggu-minggu e esso Kamisi. Okko ni maderri masalah. Esso Sattu tu mangillau doang. Nappa icata. Esso Aha mangillau doang si, icata si. Na meloni ko itarimai. Na depa ni laporo. Nappa icata. Esso Sining icata mopa. Salasa, Araba, Kamisi pinappa ilaporo. Iya ko maccanringi lakkai ta ko Aha i masessai. Apa namo tuli tu millau doa je, magani je kasi. Na depa nalaporo malaika. Kada sabara ko Kamisi pi ulaporoi. Na mesa botting Araba, labarang itu. Ini. Akkalebarakenna mi awalengnge supaya tembasi tapahangi. Magi nakkoro? Iyanaro nillau Nabitta. Puang, talengnga pakkakkasa, aga wedding upake, napake to ummakku matu, iya ko engka masalana, de nattajeng kasi. De nattajeng Kamisi pinappa ilaporo. Langsung ko engka masalana, sipabbicarai di Puang. Iyanatu nayolli tarimai sempajang. Engka masalah ini. Maderri purapi massempajang to millau doang. Di, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Nappa nakalimanna, makkeda malaika, "Oh, terlambat ko, Bos." Kan makkiro, napurani tunna, nalekko kesempatan, na kesempatan je tunna, sipabbicara wettumu mangolo, sipaddua, dena je tu campurui. Iko mani na Puang Allah Ta'ala, magi nappa siko millau ucata situ, Kamisi pi ulaporoi, sabarako, nakene onna millaui langsung. Kan makkiro. Pada ko tello siruntu Pak Bupati, sioloanni deni illau, nomani lako Pak Camat, nappa to bebe kappa tau iye. Boleh ni siruntu Pak Bupati, olokkoro na millau, na de millau e. Makko mati sempajang. Makanya setiap masalah itu pasti ke sempajang, Pak. Pak, bukan itu kare. Ko meloki jokka, sempajang sunat musafir. Magi na tu massempajang, nangka mo doa musafir. Nangka na doa musafir tu. Na iya pala mana mo, bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Meki menre kendaraan, bismillahi majariha. Nangka mo paddoangenna roe. Magi na tu massempajang. Iya ko paddoangeng kami si pini laporo. Iya ko so sinitta jokka rabata rewa, na depa tu nilaporo tangka rewa. Makanya Nabitta makkeda de tu gaccau iko sempajang. Apa dena mupake perantara. Pada ko meki lao Jakarta, angoto ni gare lao Jakarta, tena siula nappa ki lettu. Mala sauli maccenne. Tapi meki lessi, melessi, akkappala waeki. Melessi. Nulle duangngesso duampenni lettuki, tapi engka mopa melessi, appasawaki. 2 jam mi lettu'ni, tapi engkapa malessi attalipongi. Itu. Iya nonna mattalipongnge sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Makanya salat itu engka tau panrita makkeda talipong tu loko Puang Allah Ta'ala. Iyaro maknana. Itu rahasianya sebenarnya Isra Mi'raj. Kan 11. Tapi iya ko merampe maneng iyaro, ya cau tania idi. Apalagi tette 9 onna waccarama sijanni. Jadi, iya. Ha? Dia umeppajai makkeda ma tette 9 onna waccarama. Lewat kutana le. Sitongenna, iya ko to melo lalungi makkeda aga kongnge. Iyaro na Nabitta kan nilaui. Apa purani nita siksaangnge okki lalenna naraka kada Muhammad e, iya ko tamai ummakku ko liwa rajinna. Liwa rajinna, na rata-rata tau metta e tu, etta pakaji icalla e. Iyanaro nilaui supaya maponco umurutta. Iya. Yang kedua, Nabitta tu millau toi, aja na to sogi ladde idi umma'na. De tu gaga sogirenna umma'na Nabitta pada mulle liweng ya sogirenna Yahudi de gaga. Naillau metti Nabitta, iya na maladde matanre dalle'na, panonorang. Aja na maladde. Kecuali malaboi mabbere, mabbere, talengi buah, tapi malabopi mabbere. Iya ko de nabberengi matu, tacabu toi. Makanya engka tu tau madeceng, naratta de waramparanna, karena dia tidak amanah. Iyanatu nakkeda Puang, apa, tau panrita, nauji ko tu Puang Allah Ta'ala, ko engka gaga nalekko namuabbereng matoi, makkeda wedding memang moi titipa iya harta iya tauwe. Iya, engka metto tu tau yaleng agaga de na subbu. Tuli tamami bangnge, nappa tuli maddareke. Iya, sisenna laitipu kota yala dina, nappa nasappa ustaz. Jadi ini kuncinya. Makanya upasengi, Nabitta tu minta. Makanya, Pak, iya kene engka paddodoang wedding tu millodo, lebbi rami ko tu millodo kasi-asi. Makanya tu pattasawuf na lebbirengngi kasi-asi ne sogi. Lebih baik dia miskin harta. Sebab mesti pertanggungjawabkan. Nappa ni tau kasi-asi, Pak, ko suri munri maka nyameng. Ya, ko mahandu-handu mina sulara ponco. Nalalo ki yolona malaika, nakkeda aja minta ni aku na de tu gaga umba, terubano tamai ko. De tu gaga wedding bawa. Iya, makkeda makkeda babi, kede makko mama ya, ya teruno. Iya. Maka nyameng. Aja nana ko pa suri munri, ko banda bandara. Ya ko mega barang ilegga mana pangerre ilegga, jantangang ilegga, cicing ilegga, pokoknya ko timana colo ilegga, tasa iparessa mana. Iya ko de gaga materru bami, de anoni okko. Mappasiterru bawami. Iya ko tau mappangerre, udah lega maneng, iparessa maneng. Iya betul tau de gaga, de gaga materru-terru. Makkiro kali berkenna. Makanya pada mitu, Pak, tau sogie, tak iya tu mega paressa. Tau kasi-asi kan manyameng. Makkiro. Bettuanganna kene engka lalenna. Ma iya miurui di tuli makkeda, "Weh, aga na tu ko de gaga, ko de gaga." Sebenarnya di situ. Di pada hakikatnya di tau de nasogi, de wakkeda tau kasi-asi ya. Tau de kasi na mega waramparanna. Aja tamasussa, wedding jaji magi de nalengi Puang Allah Ta'ala waramparang, nasaba iyanatu carana Puang Allah Ta'ala supaya weddingngi salama. Iyaro idi yalengnge waramparang, iyaro carana Puang Allah Ta'ala makkeda mammagi-magi wale waramparang engkae nala, nawedding napakkeguna, nawedding salama. Imakkuami tu. Jadi harta bisa menyelamatkan, bisa mencelakai. Iya tau de gaga, tapi iya tu kokkui tasawuf e, Pak, de tu gaga sitongenna ko to mabbicara, de tu gaga tau sekke. Saya ngaji itu, biasa utana gurutta, kenapa di dalam tasawuf itu tidak ada bab kikir? Yang ada itu bab tamak. De gaga tu bab sekke. Makkeda gurutta, de meto tu gaga tau sekke, tau magala mi millau mega. Ya, sitongenna dalam tasawuf itu tidak ada kikir. Jadi, ko engka tau makkeda maka sekke, ya, anu, de tu nama sekke, iko magala millau. Aja negeri millau, tanna de nama sekke. Karena harta itu sudah dicukupkan dan dilebihkan. De gaga tau kurang waramparanna, dicukupkan dan dilebihkan. Makanya aja namillau. Iya. Isuro mo mabbere. Apa iya waramparangnge ku mabbere mui tette itambai akko. Iya mi ko de muabberengngi de to tu nitambai akko. Kan makkuamiro. Iyana tu ampe makkadaka abessaki aja tamasekke. Nappa ni ko meki asa tau kanja pa abessa bawanni. Iya, iya ko passempajang te palingan makkada de to mateppe. Tapi iya ko passempajang na masekke makkada te passempajang bammi itu. Ita ni kare. Iya ko engka parema 10 taung nappa to lima bage-bage, lima ngesso itu lima sidakka, makkada we kau tau pakanja na pada 5 taung lo pero. Iya, jadi ko meki yaseng tau kanja abessa bawanni. Iya, onro kanjana tau mabessa e, Pak, namo tau sekke e poji toi. Tapi onro jana tau sekke e, namo tau keddi e cacca toi. Asa sekke patianu maladda pi alena. Iya, jadi abessaki. Iya tu tau mabessa e, Pak, ipoji. Tau mabessa poji, tau masekke poji toi. Nappani mabela pole naraka tu macawe pole suruga. Iya tau mabessa itu, Pak, napano naredam amarahnya Puang Allah Ta'ala. Murka Allah itu bisa diredam dengan sedekah. Jadi aja muta bata ko passidekka, insya Allah. Masigi ta tala kesempatan. Apa iya nabbangun masigi mo te manessang ke istanana ku lalenna suruga. Aja na ciddi ma masigi tonroi massidekka. Usahakan ya ku iruttungi masigi tonroi massidekka, sabarani. Ko ciddi mi, yo poko megai. Mega to laleng. Makanya masigi ta ibangun, dessa ka depanna iruttung, ko me ruttung melo iruba makanja na luar biasa, mungkin sekitar 50 tahun. Depa na tadde modele'na. Makanya upasangi, assidekkaki. Namo sisa mi semmeng, yang penting engka passidekkata. Aja na dita bereje. Berengi barang, kessisi dioto tassorong. Apa iya ko dui, iya narapa panitia nalengi teko tak cappusi. De nonro. Tapi engka appalanna, de mi napada ko kessi. Pada aga panitia manre kessi ko rapai. Tatta napada ke, kenri me lalona de nadekke. Iyana tu ampai mega tau tu ko masigi, tappa mallelami, makkada seko sasam, seko kessi, seko pakko, pokokna abereki kessi siddi oto, maga mana cilakappai di, ko de gaga waramparatta tu tapalesse lokko siddi oto kessi, 10 sasam, nasiagai de ganna to sengkaki. Iya ko engkana Nabitta makkada, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungang istana okko lalenna suruga. Namanassa tungga hotel ta ko suruga. Makkada ko de nassempajang, namo de nassempajang. Namo ko engka ko tu paboto pa de nassempajang, naberek semmeng okko masigi, engka bolana ko suruga, de tomi natama. Iya, apa makkadami bangungang, de nakkada patamai. Kan makkadami hadis e, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah" to. De nakkada patamai suruga, makkadami bangungang bola ku ilalenna suruga. Ih, iya ko de nassempajang, ibangungang. Tapi de natama. Ko dabami kada-kada bolami laleng. Sabara ko, Pak, dega goncina mubawa. Iya, makanya ke apa de sempajang laloki ko makkada maka de jama mui. Maga gampa taccioki, loki ko tu makkacilla ko tu sunna ko masiri-siriki. Aregi monri pita tama ko masiri-siriki tamu mi jolo. Iya ko takata bereni maeng kata kade ga wissa ubaca cio bani, kada bani de gaga po wissa makkacio makku imang Allahu Akbar. Kada age idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang, Allahu Akbar. Iya na kampa na imange kampa toni. Ah, kamana tu ko de. Iya. Awalnya begitu. Padahal iya ko sempajang, Pak. Namaka gampang baca. baca-bacana, Allahu Akbar wajib, Fatihah wajib, sahada siba salawa wajib, bere sallallahu tau, iyamitu wajib lima. Iya tapala iyatu lima eloni massempajang. Makanja mi ko to mabbere jama idi de na makanja na accuni mabbere jama, nasaba engka tu barakkana bere jama, apalagi okko monrinna imang, tapi aja tosi tabarani lao ko dega tappu. Mega to tu lo mallulu-lulu lo kornasa koro makanja. Tapi memang makanja. Pitu tau okko monrinna imangnge makanja ladde. Cuma demi na cocok yala dasar ero makkeda ko manenni ro melo lo. Apa iya ko pakkiro, mallibu pa masige yakkibua supaya monro maneng itakki monrinna imangnge. Nappani ko sap pertama tu makkakaki makanja sap pertama. Degaga tau tolak iya tu sap pertama. Makkeda makanja. Tapi engka pa lebbi makanja dari sap pertama, sebelah kanan, ashabul yamin. Kananna imang, iya tu nillau doangeng malaika. Tapi de to na cocok ipake tongeng iyaro, apa iya ku iya siro melo yala dasar, lo basi matu kiri. Atau nabawa te pu imang lo koro sunna masige, kada koro ti ko sunna monro pu imang. Na to kanan mana gi? De na cocok. Makanya fadilah itu tidak bisa merubah hukum. Namo maga tanrena fadilana sebelah kanan, na tette imangnge monri tengah. Iya maki, apalagi ko makkedaki sap pertama makanja. Iya ko engka tau pak mega tokko masigi, naseng aja na yawa sempajang jolo, apa sap katellu mi wonroi. Gelombang kedua pi matu ya, sap pertama na wonroi, mega pelanna. Kan begitu, makanya dari dulu itu fadilah tidak bisa merubah hukum. Iko dega ko, iya mi ko lobbangi sebelah kanan, laoni okoro, iya ko mallise, apa ni kiri, leangnge na tala. Iyanatu saba na berlomba-lomba lao masigi e. Depa baja tama wettu ka memang ni malonro. Nappa ni makanja tu danna de na kedo. Iyo pui di we makkadabi pakkato we barakallahu na tuli celleng. De to pagaga me maju mami na lo monri maneng. Ingere. Rajinna. Iya, tapi de to nako tau Sengkang. Insyaallah. Iya. Iya. Kemudian, sempajang onna jadi upasengi wasiat. Ini wasiat ulama-ulama kita. Makkada iya ko engka sussa toloi, aja tapatamai Facebook e. Aja tapatamai WA e. Aja takkibua status. Dega penyelesaian ko itu. Meki gamitai. Akkibuani gare status matu ko rewaki. Makkeda, "Mohon sahabat FB, saya punya utang 300.000, mendesak mau dibayar. Siapa yang bisa bantu?" Degaga makkeda kirim nomor rekening, makkeda maneng mi up, up, up. Degaga. Iya. Iya, nengka tau nengka masalahna. Palinga makkedami, "Sabar sayang." Iya kere. Iko tapatamai Facebook pede mancaji sussami. Engka pa tau maladde, Pak, bali bolana deo mappangewang, nakkibuai status. Asa ternyata kau pengkhianat. Banyaknya kebaikanku kau lupakan semua. Nappa napenre ko Facebook e. 5.000 tau stres. Sininna bacangi nasa ternyata gaya na masuk iya. Padahal bali bolana mi melo nasinggung. Tau de na Facebook. Tau ma Facebook e 5.000 sahabatna mapeddi ulu. Dengere. Jadi iya tu sussai ko tapassui pede mancaji sussai. Tapatamai. Bettuangenna alewe nappai pangolo ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nengka sempajang. Makuami tu, macanringi lakkai sempajang. Aja tillo doang. Mabbaine kamani hana depa nalettu doang. Assempajangi, assempajang sunna hajja asenna. Aga panguppuna, sembarang, kekegi manyameng tabaca. Okko suju paccappurengnge aja tabbere sallang. Okko suju paccappurengnge, tillau okkoro aja naleppakengngi lilla, atto ati tapake, tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, anu magampang, ipatabbali bawang atinna selesai. Anu magampang, Puang Allah Ta'ala makkatenni toncina ati ya muqallibal qulub. Na maka gampang. Yo buka makkeda widi di, anu loni masanro nappa di pede mega masalahna. Iya nanengka sempajang nopa, nattengi Nabitta lao kacenga-cenga. Okkono Puang Allah Ta'ala, na iya tu lebbi missengi masalamu. Iya mitu makkatenni atinna sininna atanna. Okkona ro millau, na magampang. Pada ko Pak Bupati tu, engka masalata. Pak Camat mappakere-kereng, atau Pak Lurah, laporo banni ko Pak Bupati. Iya ko macawe ko Pak Bupati, nakal bawa tajenni, lau pacaka ko baja, langsung paca. Magai, nasaba alena punggawana, makko mati Puang Allah Ta'ala, makkeda tajenni, iya perubah ko atinna, natabbali. Kan makkiro, maka gampang ko Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya aja nataddennuang makkeda ustaz e, mabela mopa ko ustaz e. Engkami tu tau macawe, kega indo e, macawe. Nasaba degaga lawai paddoangenna. Pintu langit dibuka. Yang kedua, bainewe. Iyaro idi depa ga baineta, sabbaraki. Tega. Attunru totoni. De massinggung, mapparingerrang maya. Iya tu ko massinggungi, iteppu asenna. Iya ko mapparingerrangi, degaga asenna. Iya. Iya. Bainewe tu macawe. Makanya ketika ada masalah yang dihadapi suami, istri mestinya berdoa. Langsung berdoa. Carana Puang Allah Ta'ala supaya kita ditarik ke situ. Illau doangi, assempajang alaki wae jenne, napa massempajang. Illau doangi ri Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Istri itu dekat sekali. Nasaba depa nakkai limanna nitajang memang okko malaikat. Depa nakkai limanna. Itu luar biasanya istri itu. Makanya itu orang-orang hebat. Saya sering ceramahkan, coba orang hebat. Soeharto kan hebat. Niga mulle jatuhkan, nggak bisa. Tapi kapan dia bisa jatuh? Ketika Ibu Tien wafat. Selesai. Habibie juga begitu. Orang hebat. Tapi ketika Ibu Ainun wafat, nggak bisa berbuat apa-apa. SBY sampai hari ini masih hidup. Tapi kebijakannya tidak bisa lagi kayak dulu. Karena Ibu Ani sudah tidak di sisinya. Itu hebatnya wanita. Ini yang kadang orang lupakan. Di balik tangan yang lembut, yang tidak bisa melakukan pekerjaan besar, tapi di balik kesuksesan dari usaha yang besar, itu ada campur tangan istri yang luar biasa. Makanya kuncinya, ya ko meloki mabbarakka, malomo atuo-tuongetta, tapakanjaki pappojitta lokko beneta, insya Allah. Itu kuncinya. Iyana makanja mo kasih sayangta lokko beneta, insya Allah mabbarakka atuo-tuongetta. Itu aja kuncinya. Iya miko tuli mappangewangi. Abaraki. Lebih baik mengalah, Pak. Ya ko manenna baineta makko bani. Takkada bani, wah, anu sih, tes-tes keimanan nih. Kada maga sabbaraka ku tes-tes sih. Iya. Iya. Jadi makanya itu kuncinya. Supaya magai atuo-tuongetta napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi jangan coba-coba melakukan penyelewengan. Kita, Pak, namo pakkapala Korang, penghafal hadis. Lima waktu tidak pernah alpa sholat berjamaah di pesantren. Tapi ketika dia melakukan perzinahan, dia jatuh sejatuh-jatuhnya. Yang hafal saja 30 juz bisa dihinakan, apalagi yang tidak hafal apa-apa. Coba. Makanya santri jangan coba-coba melakukan sesuatu yang sangat dilaknat oleh Allah. Jaga baik-baik. Idi aroane jalal, pejabat yang melakukan perzinahan pasti jatuh. Sehebat apapun dia. Tau sogi melakukan pasti jatuh. Karena okkiro monro barakka. Makanya itu ko makkunrai millau doang itu tiga kali lebih cepat doanya diijabah. Makanya ko engka gaga, Pak, namarejjing, talingi beneta na millau doang. Iya. Cepat itu. Iya ko matengngai, tambaiwi. Namega millau doangi. Tapodangi lakkaitta, Bu, makkedai, "Meka apa itambai paddoangeng iya, Pak?" Iya. Tapi saya yakin ibu-ibu tidak mau. Makkedami ibu-ibu, "Taroni apa millau doang." Makanya ketika ada masalah minta doa. Dan yang paling cepat adalah sholat. Tapi engka wettunna, kega sempajang kaminang makanja, kega wettu massempajang kaminang makanja di saat kita waktu tenang. Kega netu ampai biasa sempajang tahajud makanja ladde di waktu itu. Sepertiga malam, ke malaikat no oko tu, natajangi, oko kiro mangillau doang. Tapi upasangi, iya ko to massempajang, sisumpu memangi. Iya tu sempajangnge khusyukna dene saliwenna, Pak. Aga senna, dene lalenna. Nasaba makkadami an sholatihim, de nakkada fi sholatihim. Iya kene makkada fi sholatihim berarti ki lalenna. Iya ko makkada an sholatihim berarti sebelumnya. Makanya mappammulai pakeangnge, jenne'e, onrongnge melo massempajang, itu mempengaruhi kekhusyukan sholat. Iyampai ko lai malleppa tu tena baju baru, manyameng massempajang. Ko iya mitu tuli assussuangnge pusa, siba assussuangnge bolo melo ipake indo kasina. Nggih, makanya usahakan engka paketta melo pi pake massempajang nappa ipake. Usahakangi paketta iyaro memang makanja makkada mapaccing. Aja na pabbere cale tala tapake massempajang jolo. Kecuali menre ni mancaji anggota dewan, nappaki nalepa sidekka, iyaro tapako ditapake. Pae ko nuna bere tu te makanja ipake massempajang. Iyami ko passogo, aja. Apa namoje tu tala de tu tamadosa. Iya cale sengkang ko massogo i, de madosa tu. Tau mattarima de tu namadosa, tamami ranaka. Iya. Pa makkeda hadis ar-rasyi wal murtasyi finnar, tau isogo siba tau massogo pada-pada tama ranaka. Iya, itu kuncinya. Tapi inti hakikat, makna hakikat salat, engka sitongenna baca ko tilalenna sempajangnge sisambung-sambung, de nawedding ko de niale sakta. Pangga saktana tu, termasuk di tahiyat itu. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Leppang. Itu pada appalanna narekko tollo melaksanakan ibadah haji dan umrah satu kali. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wabarakatuh, itu pahalanya sama kalau kita berhadapan langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, iyatu pada appalanna narekko laoki siruntu sininna wallinna Puang Allah Ta'ala ri lalenna lino. Iyatu bawang tellu lappae ada, itu sudah mengkapar pahala yang besar. Iyako nissengngi te hakikatna iyatu, Pak, napahadere memang totu Nabitta nappa nabere selleng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum.